Naimbag nga bigat kada kayo amin. Naragsaka, tada kayo amin ditoy. Sakbayarugyan tayo, teleksyon tayo, mapagsasaritan itanga aldaw. Agkararag tayo nga umuna, tinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. O Diyos Amami, agyaman kami unay ti daytoy barong aldaw. Agyamyaman kami, kada kayo iti ayat kan panangaywan nyo kada kami. Idala na kami ti amin nga raramidami, kan ikan na kami ti sireb kan pigsa amang sao, kadag iti karit iti daytoy nga aldaw. Bendisyon namin ti trabaho mi, kan amin nga tattao, makanalangin tayo. Dato iti kararag mi, itinapan ni Jesus nga apo tayo. Amen. Mayat, naimbag nga migat manen kada kayo amin. Kumusta kayo? Naragsak ka di ti amin tatangal daw? Mayat dayta. Sakbay ti amin. Kitaan tayo ti attendance tayo. Naananay ka di ti amin winuadda ka di awan king ka? Mayat. Naindaklan. Naananay kayo amin tatangal daw. Sakbay aman ng rugi datoy ket, sumagmamano kadagiti masapol ang malagip at dayat mono, kas adda tayo iti klase. Dagiti termo na iti silid pagadalan, umuna, dungog ang naimbag iti manursuro. Pangadwa, respetuon ti manursuro kan dagiti dadumapay a kabagyan. Pangalo, mangipangato iti ima no ada mga stwana adamagen. Akbay arugyan tayo, ti barong adalen tayo tangal daw. Kaya't ko damagan kada kayo, no adda makalagip iti na pagsasaritaan tayo, iti na pa na pinagkikita tayo. No adda makaaramid, pangasiyo, taramidin nyo dayta. Siya sino dagiti kaming ti pamilya. Naindakilan. Anya ti papel tunggal maysa. Naglaing. Itangaal daw, ket agarami tayo tinisang aktibidad, ang mawagan iti, guess 4 pictures, 1 word. Ipakita kada kayo, ti sumagmamano aladawan, ket ibagayo kinyak, no anya dagiti ladawan. Maawatan nyo kadi ubing? Mayat, rugyan tayon. Anya ti makitam iti umuna aladawan. Teacher! Pagwalwalis iti swelo. Husto, aglaing iti swelo. Iti may kadwa aladawan. Madam! Punasam tigir. Husto, punasam tigir. May katlo, anya tiladawan iti ladawan. Madam. Panagbugo iti plato. Bonyo, dayta ti panangbugo iti plato. Iti may kapat. Madam. Basura ti pagibel langan. Husto, basura ti pangibelengan. Ket naladaw? Madam. Maysa kama. Bueno, daytoy ket maysa kama. Ti kasyaat ang dagiti grade 1, basar dagiti ladawan ang nakitam, anya tinaadlaw mo. Sige, adda ka di ideyam, no anya ti may pagan dagiti ladawan ang nakitam, naindaklan. Panagkunam, adda ka di pakainagan, dayta iti pagsasaritaan tayo itangal daw. Husto, tati pagsasarian tayo, itangal daw, kat may papan iti, panangtulong kadagiti aramiden ti pamilya. Ti panangtulong kadagiti aktibidad ti pamilya,
ket maysa nga adang tapno mawatan ti konsepto ti panagkakaisa ken responsibilidad. Kadagiti simple nga aktibidad, kasi ti panagwalis iti swelo, panambugoy ti plato, ken sabali pay nga maamuan ti ubing. Ket makasursuro kadagiti napateg a paglaingan iti biag bayat amang ipagpakita iti dayta, ket maipagpakita iti ayat ken panagraem iti pamilyana. Daytoy apadas ket mangitantan dudo tirik na ti pakausaran ken panagtakiwa iti pagtaingan. Ang makatulong iti panakaparang ay ti personalidad, akas maysa responsable a kaming ti pamilya. Iti daytoy nga aldaw, manamnama ang mabibidyo dagiti wagas at tumulong dagiti trabaho ti pamilya iti pagtaingan. Anya dagiti wagas panang tulong kadagiti trabaho ti pamilya iti pagtaingan. Iso dagiti umuna, panagwalis iti swelo. Anya ti mausar amang walis iti swelo. Husto dayta, maysa awalis ti runo, ang makatulong amang dalos wenno mangikat iti buli wenno riribok iti swelo. May kadwa, panangpunas kadagiti bambanag. Anya ti mausar mangpunas kadagiti bambanag. Husto dayta, maysa atrapo. Babaeng iti daytoy, ikatan na ti buli dagiti alikamin tayo iti panagtaingan. May katlo, panagbuggo kadagiti pinggan. Asine dutoy ti agbuggo kadagiti pinggan wenno plato iti pagtaingan. Anya ti mausar a pagbugguan kadagiti pinggan. Husto dayta, Espanyol. No agbuggo kadagiti pinggan, masapul nga agganad tayo, tamabalin ang maburak wenno masugatan tayo. Maikapat, panagkabilang iti basura. Siyan sino ditoy ti mga ibalang iti basura iti pagtaingan. Ibalang mo kadi iti umno, abil, tunggal, ibalang tayo ti basura masapul nga adda iti umno kapag kargaan tapno saan ang makadangran iti kalikasan ken hayop ken tattao. May kalima, panangyakar iti kama. Babain iti daytoy agbalin ka a responsable ang miyembro ti pamilya wenno ubing. Laglagapin tayo at ipanagtulong tayo ket saan laeng ang maipapan iti panangaramin. Maysa dayta wagas panangyibkas iti ayat ken panangaywan tayo kadagiti ayayatan tayo. Mayat ita kalpasan na malpas tayo, kapag sasaritaan dagiti aktibidad ang makatulong iti pamilya, ipakita kada kayo, ti sumagmamano, payaladawan. Ngam ti aramidan nyo, kat umay kayo iti sango, kan ibagayo, kanya, no aramidan nyo daytoy, kan no kaano nga aramidan nyo dayta. Maawatan nyo kadi ubing, naindaklan, rugan tayon, para iti umuna aladawan, anya kada kayo ti tumulong ang mga bong kadagiti barawa kawis pamilya. Nalaing para iti markadwa aladawan, anya kada kayo ti tumulong ang mga sibbog iti mula. Para iti maudi, aladawan, siya sino ti tumultulong amang pakan dagiti taraken.
Maya, naglaing kayo amin. Tatangaal daw, at ang tumanin ababa nga aramid, ang maawagan iti, ibagam aramiden. Ti aramiden tayo, kat ibagak ti talo nga aramid, ang makatulong iti pamilya, kan piliig ti talo kada kayo, nga aramideng bunoy pakita ito'y sango. Nalawag kadiday ta ubing, mayat, mangrugi tayo. Tati umuna nga aramid, kat agwalis. Siya sino ti mayat nga ipakita, iti sango ti swelo nga agwalis. Naglaing. May kadwa, kaditi pa nang ibelang iti basura, siya sino ti mayat nga mangipakita, iti daytoy nga obra dito'y sango. Naindaklan. Para iti maudi nga ladawan, ket ti pa nakairot, dagiti na iwaras alikaman, nagsayaan. Mayat, talagaan na siya at tagiti graduan, kan sumayaat. Para iti mauding aramidan tayo, at tanto prediction tayo, basag ti sumagmamano, nga araw, kat ibagayo kinyak no pudno, bueno ulbot. Nalawag ka di? Rugyan tayo. Umuna, panagsaknap, kadagiti ay ayaw. Teacher. Anya ulbod? Ulbot. Pangdua, tumulong iti dining area. Madam. Anya po pudno. Pudno. Pangatlo, tumulong amang dalos iti silid. Madam. Anya po pudno? Pudno. Pang-upat, saan na pa nagtungpa iti nanganak. Madam. Anya po ulbod? Ulbod. Panglima, panangabilang ti basura iti umno akord. Madam. Anya po pudno, madam? Pudno. Talaga nga nalaing kayo. Sakbay nga malpas tayo, kat ibaga kada kayo ti may saabanag arambang alaglag tinyo. Napatik ti panang tulong kadagiti aktibidad ti pamilya, tapno mataginayon tinasayaat nga organisasyon ken responsibilidad. Laglag ipinyo mo't at ipanang tulong kat saan lang nga pagribbangan. No di kat may sapaya wagas ang mangipakita, iti ayat ken panagraom iti tunggal maysa. Sakbay nga agawit kayo, itkan kayo iti assignment nga ipasayo iti sumaruno ang meeting tayo. Tulungan ti maysa ang miyembro ti pamilya amang biro iti ladawan amang ipakita iti tulong kadagiti aktibidad ti pamilya. Kit dito iti panagpatingga, ti discussion tayo iti nga aldaw. Agyaman launay, kit agan nayat kayo amin. Mapanen!